Oops. Anak, ba't di ka natatakot? Oops, oops. Uy, kung huwag mo pabayaan yan, baka lumipad sa taas yan, ha? Mandaw, masakit dyan. Jump, jump, jump. Go, Margo. Go, Margo, jump, jump. Yee. Jump, jump, let's go. Daddy. Asa na yun? Na-trap na yun dun. Ayan mo siya, bully mo lang siya. Ay, gagi. O, dyan na kayo, basketball. Bigyan mo siya ng ball. Shoot, shoot! Gusto niya yan eh. Yay! Ah, gusto niya ulit. Gusto niya na ulit! Yep, tup, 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 tup. Yung ka, daddy, pupunta ko ka, ate.